Check. Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Gayet iyi yani. Bayağı kalabalık. Şaşırdık aynen. Yok hayır. Şu an katılım çok güzel. Çok memnunuz. Yani böyle evet gayet de güzel. Görünüm de çok güzel. Aynen. Değişen bir şey yok. Gayet yani güzel. Memnunum yani. Güzel. Evet. Kardeşim neler söylesin? Hanımefendilere katılıyorum ben de. Gayet güzel. Her şey. Aynen. Bugün maçımız var. İnşallah. Kesin. Yok direkt yayınlayın. İnşallah. Hak ediyoruz. Öyle söyleyeyim. Sağ olun. Siz neler söylemek istiyorsunuz? Ben şu an bir şey söylemek istemiyorum. Vallahi ben de sizi yabancı zannettim ha. Böyle durdunuz ya ben. Hayır ne almışım ben de. Yani İngilizce farklı konuşacağını oldu. Zannettim şu an. Vallahi. Biraz oldu. Bunun için neler söylersiniz? Valla yani biraz İnkılap Yayınları'nın da etkisi var tabii. Fuar çok dolu, hava çok güzel. Çok güzel bir okur kitlesiyle karşı karşıyayız. O ilgiden biraz da bize nasip oldu. Keyfimiz yerinde o yüzden. Çok imza atmış, parmaklarınız yoruldu mu? Biraz yoruluyor tabii ama alışıyoruz. İşimizin parçası bu. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Büyük sevgi gösteriyorlar. Biz de çok mutlu oluyoruz. Aynı zamanda dizinizdeki karakterler de çok mutluydu. Evet, dizide tutunca tabii ikisi birbirine paralel gidiyor. Mustafa da iyi bir karakter oldu. Ben de severek oynuyorum. Onun da etkisi var. Bir de mükemmel. Karakteriniz de çok mükemmel. Eyvallah. Çok sağ ol. Eksik olma. Teşekkür ederim. Peki İzmir'deki bu halkın kitabı olan duyarlılığı nasıl görüyorsunuz? Şöyle yani aslında bütün fuarlar hani hemen hemen Türkiye'nin her yerini geziyorum. Çok keyifli geçiyor. İzmir'in bir özelliği şu. Ben yarı İzmirli sayılırım. Veda filminden sonra daha böyle bir burada çektik yaklaşık 9-10 hafta. Ondan sonra da yaklaşık 1,5-2 yıl İzmir'de yaşadım. O yüzden hani benim için çok önemli bir şehir. Okur kitlesi burada biraz daha yüksek. Ama hani genel oranlara bakarsan Türkiye'de fuarlar hep güzel geçiyor, dolu geçiyor. İzmir'de bunlardan bir tanesi. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Ben teşekkür ederim. Tabii çekiliriz.